Ҫавал шывӗ ҫинче хӳтӗлев хатӗрсем тума федераци бюджетӗнчен укҫа ҫитмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗпе Сергей Донскойпа калаҫса татӑлнӑ. Хыпара уйрӑмах ҫӗрпӳсем савӑнса йышӑннӑ. Ейӳ вӑхӑтӗнче вӗсем кашни ҫулах шар кураҫҫӗ. Федерацирен уйӑрнӑ укҫана вӗсем ӑҫта ярӗҫ? Кун пирки пире Ҫӗрпӳ район администрацийӗн ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыракан Виталий Васильев телефонпа каласа пачӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче шыв илекен 203 гектар ҫӗр лаптӑкӗ шутланать. Унта 267 кил. Вӑл шутра Ҫӗрпӳ хулинче 202 кил, Виҫпӳрт салинче 65. Вӗсенче 700 вӑтӑрултӑ ҫын пурӑнать. Хӳтлӗх сооруженийӗсене чӑн малтанах хулара 2004 ҫулта тума пуҫланӑ. Хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирӗ ҫумӗнче ҫӗртен купаласа тунӑ хӳтлӗх дамбине тата хулари Восточнӑй урамне хӳтӗлекен сооруженисене хута яни ҫурхи шыв-шур Ҫавал юханшывӗн ҫыранӗнчен тухса ейӳ илессинчен пӗтӗмпех хӳтӗлеймест. Шупашкарти водохранилищӗна тунине пула Ҫӗрпӳ хулинче ҫурхи ейӳ пӗр эрнерен пуҫласа уйӑх таран тӑсӑлма тытӑнчӗ. Чӑн та, пысӑк шыв-шурлӑ ҫуркунне тӑватӑ ҫулта пӗрре кӑна килет пулин те, Ҫавал юханшывӗ юлашки хут ҫул-йӗр сетьне пӗр тулли 80 миллион, ял халӑхне 3 миллион ытла тӑкак кӳнӗ. Кӑҫал ейӳрен хӳтӗлес тӗллевпе тепӗр проект туса хатӗрленӗ. Вӑл Ҫӗрпӳ хулипе Виҫпӳрт салине тӗплӗн хӳтӗлеме май парӗ. Комплекслӑ хӳтлӗх строительстви 234 миллион та 828 пин те 22 тенкӗ кайса ларать.